utuvuta narivye two kwisiga twaraheze tumaze guhera ndaronderaho ndatugurira ndahabura hanyuma umubiri ntusezerana ucurampinduka kubera ko ivyo nari namenyereye gukoresha nabibuze. Iyi noix de coco ni nziza cyane surtout ku bamama surtout ko bantu bafise amaribori bafise problème y'amaribori hanyuma ku bamama naho bibungenze kugira ngo sinzi kungene bavyita mu Kirundi abirya bintu bica babita gute biga ibintu bica gute umva igituma ndayakunda ni kubera ararelaxinga iyo ufise warushe ushaka kuruhuka surtout ku babebe ushaka umubebe uramwogeje ushaka kasinzira uramumasisha no mavuta n'ibitenge navyo bivaga muri Ghana vyose nta kintu na kimwe kiva ngaha anye byose ndabikura muri Ghana. Jean aya mavuta bayakora muri Ghana ha mugacu uyimporta ukayazana ngaha bavuga ko import cyangwa ko exporta ko importa nta kintu kiryoshe buriya nko kubona kigaterana kamwemwe n'umutima mwiza nko kubona umukobwa yiko ariteza imbere canke ariko ateza imbere igihugu cyo kubigiye mu yiteje imbere ateje imbere n'igihugu ciwe. Uno musi rero shaka kubereka mu guza tunga mushasha je namwise mu guza tunga amazi kubona ibintu ariko arakora tutanamuzi je nutaze mbaje kuba nuko abantu batamuzi kubera ko ibintu akora birateye umuntu umwana w'umukobwa canke umwigeme areshe kwiteza imbere mu gukora ikintu ciwiwe. Anyway, sinabarampwije kandi ndabaramutse. Ndabaye mwe namwaramutse. Niba twakomeze neza. Cyaragiye kuba ndi hano kubera ko na sinziko ngo navumbuye canke ngo j'ai découvert canke ngo namenye umukobwa wundi ariko ayiteza imbere mu gukora business yiwe umva no mu boss kazi wiwe akafisa akagira n'abakozi ariko nifuje ko noshaka kumuba kugira mushobora kumenya ko ibintu akora ni ibintu bikene kubishaka kumenya abantu benshi kumenya ko mushobora namwe kumuteza imbere. Yitwa Sandrine ngira murabibona ko ndi imbere y'ahantu heza afise inzu zibiri anya hari inzu ya mbere n'inzu ya kabiri akoramwo business ziwe ariko hage hari salon iri mixed y'abadamu n'abagabo aha anya akaba hacuruza ibintu by'amavuta kandi biri kuri marque yiwe Sandi umugabo bon reka ndamwakira tuganire tubwire gatoya kuri business yiwe ukuntu ayitanguye cyangwa ukuntu iri cyangwa adusigure na disclaimer kuko amavuta kenshi usanga amenyenyeneyo swatu akunda mu birumeze uku wisizimira bigenda unye canke ni byinshi reka ndamwakira hama tuganira mu mumenye asha no gusiga inspire abandi canke mugashaka kuba mwifuza ama produit mukabura hano yagurira mukamuhabonye ndaza kuba na adresse yaho sivyo none ntimuze kugenda mukurikirane Sandrine n'uyu kuba batamuzi canke ari ryambere yamubonye none ariko ndavuga reka atubwira amazina yose atubwira ahantu yakuye inspiration atubwira ama produit yiwe nibaze ko byinshi nanje nifuza kumenya rero ntimuze kuja kure tuvyumvire hamwe sivyo none umeze neza ego ndakomeye namwe amazina yose nije nkabona Sandi kuma produit yawe mugabo Sandi c'est yavuye Sandrine mugabo amazina yandi na Jane Twakezimana Sandrine hanyuma abantu benshi bakaba banyita Sandi arico gituma nanje nagashimye ca ndagakunda. Sandi kaba ari wowe boss wonga? Oya sidi boss wonga mugabo ndagerageza n'ivyo wanje. Umva gerageza kuba boss wonga? Gerageza kwigira boss. Urafise no mu boss we? Oya nta mu boss ni jewe. Birangi vyemeye tubwire gato rero Sandrine d'abord ni kugira uyumvire kugira ama produit nkaya vyaje gute inspiration yavuye hehe ushaka gusanga usize umotivye n'abandi bakoga nka wewe kuko aracari muto kugira ushaka kuba ufise inzu ngano uko ufise inzu zibina salon hariya inyuma nibaza ko hari ahantu vyavuye. Ofete jewe mba mu gihugu ca Ghana maze y'imyaka 9 hanyuma rero hari ikintu canshikiye kubera kino kiza ca covid naraje ngaha mu nama hanyuma umunsi nsubira inyuma niwe munsi bugara bugara ikibuga c'indege hanyuma biranko nsubira inyuma nkiza rero nari naje maze nje kumara imisi 5 hanyuma utuvuta narivye two kwisiga twaraheze tumaze guhera ndaronderaho ndatugurira ndahabura hanyuma umubiri ntusezerana ucurampinduka kubera ko
ivyo nari namenyereye gukoresha nabibuze. Hanyuma nsubiye inyuma camara umwanya munini ngaha anye amezi 11 urumva n'abantu bari banyobewe kungena na sinayisigaye nsa, ariko indege zimaze kugurura narasubiye inyuma, nasubiye kuyisiga haciye ngira nk'indwi zibiri gutyo ndasubira ndagarukana umubiri wanje. Hanyuma kubera yuko mbona igihugu cacu umuntu yogikoreramwo, ndavuga ntireka nanje nzane zirya produit. Hariho abajene benshi, hariho bene wacu, hariho basaza bacu bafise iyo mibiri nk'iyi wanje, nkavuga nti reka nibayikoresha ndabe yuko bimarsha. Hanyuma narazanye bikenya ndahereza abagenzi banje abo mbona bari bafise probleme nk'iyo mfise, hanyuma bambwira ko umubiri wawo wabaye neza. Hamaca ndonka iyo inspiration mvuga nti ahubwo reka nanje ngira agashop ngaha anye ndabe yuko vyogenda neza. Niho naca ndabizana, naratanze bikenya kugira abantu ba testing barabe ko ivyo bintu ari ivyo. Bamaze kumpa rero amatemonyage, nuko no musi ntavyiteguriye, nari kubazana ngaha iyo mubimbwira hakiri kare bakaza bakabivuga. Ariko no musi rero ndafise témoignage nini z'abantu benshi bambwira ati waradufashije, warakoze cyane. No musi rero nari nifuza yuko nanje izo produit nozizana ngaha kugira ngo bazimenyere bazikoresha. Kandi ikindi kintu naco ni naturel, nta kintu na kimwe kirimwo. Ku mubiri wacu nibaza ko ari wo mubiri mwiza, tutagiye turacanga n'ibintu bindi kugira ngo tukure cyangwa tugire iki, ariko ugumane umubiri naturel Imana yaguhaye. Mara ubisigura ngo abaga abantu bakunda ko bazungu ngahaye wowe nta chance bafise? Oya, nta chance bafise, ariko bazogira umubiri mwiza cyane gose bace bibagira wa wundi w'abazungu. Aya bon shaka tugendera dusigura produit mwimwe utubwira ati aya naye. Since ko twohera nga ku isabuni. Isabune ni black soap, savon noir, ni isabune nziza cyane ku rukoba rw'umuntu ufise utwarergie cyangwa utakagira utuntu tw'utubuto mu maso, urayikoresha kugira ngo kugirire umubiri mwiza cyane. Ari umugende nzoyigurira hanyuma iyi nayo ni beurre de qualité. Mugabo be iva mu giti ca karite, ariko rero iyi kubera isa na jaune, iyi nayo ikera. Itandukaniro rihari nuko iyi inyiva mu muzi, bayikura mu muzi, hanyuma ikaba ari n'umuti. Uwo muti ni ukuvuga nk'ubu unye ndashobora kuri kuraribwa ahantu canke ufise amallergie ukisiga bigaca bikira, canke uri kuraribwa ugafata amazi y'akazuyazi ugashiramwo, surtout ku ba bebe ukamusiga aho hantu hari kararibwa aca sinzira aba yakize. Hanyuma iyi yera nayo iva muri kino giti nyene ca karite, yoyo ni fruit uramanyura hanyuma ugaca ukuramwo aya mabeurre. Hanyuma tugenda kuri coco butter. Iyi nye nayo ni noix de coco. Iyi noix de coco ni nziza cyane, surtout ku bamama, surtout ku bantu bafise amaribori, bafise probleme y'amaribori. Hanyuma ku bamama naho bibungenze kugira ngo sinzi kungene bavyita mu Kirundi, abijya bintu bica babita gute biga ibintu bica kunde sanga afise imbanyi ugasanga hiciye amaribori canke ibintu binini. Amaribori nyene urumva urisiga kugira ngo ntubigire canke kugira uzoza urambara bikini na nufise ko ukunda koga uzoza uragenda umubiri wawe usa neza. Hanyuma yana n'amavuta yo mu mutwe. Aya n'amavuta yo mu mutwe ni naturel beurre. Umushatsi wanje ntukura ndayisize umushatsi wanje arimo aloe, arimo na nutritif zituma umushatsi ukura. Nuko usanzwe ufise amadrede nari kukwereka umushatsi wanje kungena ungana kubera no mavuta. Niyo nisiga. Hariho abamama bonsa usanga bara imishatsi ngaha yaragiye canke badafise imishatsi hagati. Muri ico gihe rero baca uzura gikoresha ino uzosanga umeze neza cane. Batugena tubiranguye byose. Hanyuma aya nayo n'amavuta meza cyane nkunda gose, urana ko ariko ni foto yanje. Urumva igituma ndayakunda ni kubera ararelaxinga iyo ufise
warushe ushaka kuruhuka surtout kuba bebe ushaka umubebe uramwogeje ushaka kasinzira uramumasisha no mavuta kugira amererwe neza rero n'abantu barayamasisha kugira ngo bamererwe neza niyo mpamvu muri salo yanje atazindi produits zinjiramwo kiretse izi produits kugira ngo batraying izi produits donc uje koga bakakumasisha ino uzoheza umbwire ko waryohewe. Hanyuma iyi nayo ni shower gel ya black soap. Hariho abantu benshi badakunda iki gisolide ariko bakunda amarikide bakavuga bati reka dukoresha iyi par rapport iyi rero ni shower gel ya black soap nico gituma twayigize gutya ariko tugeze he turazejeje iyi ni belle de qualité mugabo ni 500 g kubera ngaha dufite 200 g anye tukaca tugira 500 g kugura nyinshi acaguriye kandi gituma itekeye gutya ni kubera hari abantu benshi iyi ni matière première nta na kimwe kirimo ariko urashobora kuvuga yuko ushaka kwivanga n'ibindi bintu vyawe cankwe ikindi kintu nico gituma rero imeze gutya anye kugira ntuzimbwe. Iyi ni 18000 ariko aka ka 200 ni 10000 donc rero uguzi iyi urumva ko utaba uzimvye yego nico gituma turehejeje canke aya ni aya twayavuza ni mato ni manini aya anye ni 500 g aya nayo ni 200 g nico kimwe n'ibitenge navyo bivaga muri Ghana vyose nta kintu na kimwe kiva ngaha anye byose ndabikora muri Ghana. Jean aya mavuta bayakora muri Ghana ha mugacu uyimporta ukayazana ngaha bavuga ko important ko exporta ko importa amashuri twize ari byagoranye byafatanye urumva afata ariko hari ukuntu hariko izina ryawe ni brand yawe ufise company ufise entreprise gukora hari yanye amavuta bakayaguha canke ndazi kuno mukorana gute oya kungene dukorana ni marke yanje mugabo company nta buryo ndafisa kukugira company ni company ni hinguriro fitaniye partenariat nayo nkabandari serukira ngaha anye ariko kuri marke yanje. Okay, shaka rero utubwire uri kurakuranga mu Burundi ubona business imeze gute kurafise aba client canke amavuta y'abantu barayazi kuko hari umuntu ashaka kwafise ikintu zo gusanga abantu ntaco bazi ntibagikonsoma kandi gihara ricize bimeze gute urumva ngaha anye ikintu cyose uratraying jewe ndafise aba client banje mugabo nkifuza yuko ibintu byanje bishika kure n'abandi babimenya urumva sinogumana iyo seko yabo bantu banje gusa ahubwo ifo yuko biba binininya nkaronka n'abakiriya rero pour le moment niho ngitangura maze 2 mois ndabizanye urumva yego abakiriya ndabaronka mugabo bajya biwanje nyene urumva ubushaka yuko ahubwo n'abandi babimenya. Kibazo cy'amaprix rero hari ukuntu nyene amaprix menga ntari hasi cyane kamavuta akani 10000 kani 15000 ntabwo bona ko gaprika ariko akari hejuru nibaza yuko ayo ari donc nashize ku giciro gitoya kubera jewe ndaranguza ngaha anye tugira wholesale mugabo hariho aho uzoyasanga ngaho nyene nkayo onye gacu usanga ari kuri 20000 canke iki kubera baba nabo baci kugura nkuranga bakaba bashaka yuko nabo bunguka hanyuma kubera igiciro naho uravye n'ahandi karaba n'ibindi biciro uzosanga ngaho ari ku giciro gitonya cane. Hama tuvuge gato kuri salon nayo wayugure kugira ngo ushobore kukompletana n'amavuta canke wasanga ufise projet yo kuzokora salon un jour. Oya ni inspiration yaje kubera ibintu vy'amavuta nkavuga nti tubikoranye nuguriye na salon nkabikorera hamwe vyoba vyiza cane kandi nkavuga nti reka ntange novuga nti témoignage yanje ku mishatsi yanje ku mubiri wanje reka nabo bazotrayinge ubuzobona yuko ashoboye gutrayinga ivyo ni wazoca mpa témoignage abone yuko nawe bikunda yuko ivyo ndamubwiye ari byo. Bavuga ngo kanyana kataguze n'akamenyo bweze idée zo gukora business cyangwa kuba business woman byaje kubera ko wabaye muri Ghana canke byaje kubera ko watacu ukavuga ati ikintu nokora mu Burundi ni giki kora ko hari abakobwa benshi bashobora kuba bicaye bafise no mutaye muga nkora iki gusa nta kintu kimwe cyo gukora wowe byaje gute?
Mu bisanzwe jewe ndi umu entrepreneur hanyuma nkaba nize marketing and aviation industry muri Ghana, nkaba rero nari aho nakora nari muri ico gisata kandi nkagikunda cyane, nkavuga nti rero pourquoi pas ibi bintu nkorera mu mahanga ntashobora kuza kubikorera ngaha anyu wacu. Rero kubera nakunda aviation nkiza ngaha, ikintu ca mbere nagize Sandy Travel Agency, ndayifise dufise iri hajya ku ibiro iri ngaha iruhande kuri api, iruhande ya api ku Mutangano. Turatembereza abantu, turatembereza abanyeshure, tukabigisha na educative kugira ngo bamenye igihugu cacu, kubera nk'ubu nk'akarorero jewe ndashobora kuba narashitse Bujumbura, mugabo hariho abo twabanye ruguru batarashika Bujumbura, ariko twarize twese Tanganyika, hari utarayibona, hari uwakuriye hariya akiga hariya akavyarira hariya agafira hariya atabonye ikintu na kimwe, mugabo twaje mu yandi mahanga ku mashure yaho tukaba oblige yo kwiga igihugu cabo. Ndavuga nti pourquoi pas iwacu naho tutomenya uko kuntu twovuga tuti ico batwigishije reka tukibone. Nico rero ubwa mbere naje ngaha anye nje gutanguza iyo agence, nkavuga nti nimba source d'inir tuyizi reka tujeho tuyitushe tuyibone, nimba tuzi Karera reka tuhaje tuharabe tuhabone. Rero ndahaje ngaha nkavuga nti shobora kumara 3 mois ngaha anye ndi muri agence, abantu ntibakunda gutembera ntibagira iki, reka ndondere n'akandi kantu katuma. N'ubu ndacarondera. Uracakora farama no mu business umwana abwiye muguze atunga mwavyumvise. Mukura nsinzi ko ari ikintu wosigira nka conseil nk'abigeme nka wewe bashobora kuba bataritora, wumva waritora umva uracari kurakora deje business zitatu mugabo uracari kurarondera, ariko aho udafise n'imwe mugabo afise amahoro yose yitekaniye. Ngicyo mugira hama après tutubwira na adresse yo ngaha bahakere aba ba interesse y'amavu canke y'amasabuni canke ama produit abashoye kuyaronka vyoroshe. Bo ikintu nobwira umukenyezi cankwe umwigeme nkanje nuko yo kura amaboko mu mpuzu, ntarindire vya bindi ngo ndumukenyezi sishoboye ariko turashoboye. Urumva nuko akura amaboko mu mpuzu akamenya kariwe novuga nti umukenyezi burya ni umuntu akomeye cane gose. Rero tureke kureka nk'umengo ntidukomeye ariko turakomeye cyane kandi turashoboye gose. Iyo dukuye amaboko mu mpuzu turi abantu biteka. Rero dukura amaboko mu mpuzu duteze imbere igihugu cacu n'abantu bose batuboneka akarorero. Ego. Hanyuma adresse yo ngaha ni Avenue de l'Indépendance numéro 6 iruhande ya Mex. Ego abantu baje boca babona pancarte hari Sandy Salon cankwe Sandy Products boca karibu. Bon reka ndabibutsa adresse ku bantu bashimye ama produit baze bon en fait uretse kumuteza ibere ngo zo kuri siga ikintu ciza kitwa kumarira agize ko bagifisa akamaro ku mubiri wawe. Ni kuri Mex, nibaza ko abantu bazi kuri stade ni en face ya stade stade basiga bayita gute stade Intwari, ni juste ya stade Intwari gatoya muca muhabona hari ni hagati ya stade na Mex. Ego nibaza ko bon nukuri mwese ni muze mu muteza imbere mibiranye wigise neza yumva kwitukuza mu bihebe kunga nta mavuta kwituguza hari muze mukore n'imishatsi yanyu nakanda gushimira mugabo ndanagutera intege bandanye kuhaje kurenza bya abakobwa bagenzi bawe cyane. Ego reka nshimira abantu bose bavuze kino kiganiro. Umunsi twagiye muri business canke muri woman empowerment tureka kuvuga biteje imbere muze mu mutezi imbere maybe urashobora gusanga muganira hari ikintu mukurako waje kugura amavuta mugasiga muganira ko mubaza byagenze gute je no bigenza gute. Alors merci beaucoup à vous. Jerry Ozira ko zensa bibazo banda mudukurikirana turakunda cyane. Siren Vibes TV.